Narvas on esitanud valimised võitnud Mihhail Stalnuhhin nõudmise, et Katri Raigi nimekirjaga peetavatel koalitsioonikõnelustel peaks jääma linnapea koht Mihhail Stalnuhhini nimekirjale, aga läbirääkimisteks on seda raske veel nimetada. Katri Raik on esitanud seisukohtade nimekirja, aga sellele Stalnuhhinilt vastust polevat ja on vaid aimdused, mis võib sobida ja mis mitte. Me liigume kindlasti edasi nii kaua, kui on võimalik liikuda. Ja ma arvan, et me siiski jõuame kokkuleppele. Eks head kokkulepped on ju need, kus mõlemad pooled peavad tegema sammukese tagasi. Aga mis saab kaugemas tulevikus, kui stabiilseks kujuneb Narva poliitiline maastik, sellele küsimusele on keeruline vastata, et meil on siin Narvas populaarsed spordialad, jalgpall, jäähoki ja volikogus fraktsioonide vahetamine. Kõik märgid näitavad, et fraktsioonide vahetamiseks võib minna ka seekord, nendib Katri Raik. Keskerakonna mõiste on sealkandis väga veniv, sest on olemas Keskerakonna nimekiri ja siis Keskerakonnast välja visatud Mihhail Stalnuhhini nimekiri. Stalnuhhiniga täna me ühendust ei saanud, aga enne valimisi ajas meest ennast ka naerma, kui põimunud on Narva poliitika. Meil oli siin täpselt aasta tagasi üks kriis, kus meil oli fraktsioon 21 inimest. Ja üks osa nendest inimestest alustas intriigi teise poole vastu ja lõppes sellega, et nad ei saavutanud oma tulemust, aga kaotasid fraktsiooni ja kaotasid võimu. Nii et vahe on suur, kuigi minu nimekirjas on keskerakondlasi rohkem kui Keskerakonna nimekirjas ja isegi teades seda erakonna juhtimine ei visanud neid erakonnast välja, midagi loodavad vist tulevikus sealt saada. Stalnuhhini ja Raiki vahel olevat aga suur poliitiline lugupidamine ja Stalnuhhin ütles valimiste aegu, et Katri nimekirjaga koostöö tegemine on esimene eelistus. Stalnuhhinil on oma 12 mandaadiga Raigi 5 mandaadi kõrval muidugi esimese viiuli õigus. Meie saime karistada eestimeelse hoiaku eest ja selle eest, mis on meie venekeelse elanikkonnaga juhtunud, olgu see kirik, eestikeelne õpe või hoopistükkist valimisõiguse äravõtmine. Aga kõige halvem oleks poliitikas mängida solvunud. Ikka tuleb edasi minna. Küll tõepoolest panen kõigile südamele, et Narvaga tuleb tegeleda ja Narvasse tuleb mõistmisega suhtuda ka valimiste vahel, mitte ainult peale valimist hoida kahe käega peast kinni ja öelda oi.